nawab aham kerum kyang tabuk sok pai kya abin mangang UTF ni boro rodang bela bela kya hambai yani khabai khubai khaynya ang hambai bumaro UTF mota songsamani simino kasirlo kasa logo chobasu khlaitongo masing molo kebo rik kesangi matongke ajoro thangai UTF mota garau busawi rirok chobasu khlayo abo haino wati mol phaikebo kebo nok hugrok hamyange bai thangake nok rok bo tangiriwo nok ri oboto baguno bagu abono ulobo kebo birmano klai tongke sak hamyang tongke sak hamnene bagai chobasu abono karibo kebo reng porna bujung tongke rengni chobasu obahairo bodi uitongo abono karibo te kaisa father hastibo samung rutogai samung khlaina hini thangtani kebo kiplimaya ke abono bahike chobasu khlai hastibo sakni omthai klaima hawa kifili tubunai abo hairobo samung khlai tongmani jeng oramno manglibo kasai tongma nokjagui phaio abo haikeno te khoroksa dili hasteo thangai samung tangrinai hini khoroksa borokbai ringjagai thangjangmani mong bisorani jamatia fiaba aro thangmani ulo boro je borok ringnai bo samung riwi mandia hanibai bisorani jamatini ni yakni je rang tongmani joto pai thaka dili hastini bo tripura hasteo kifil phainapono kifili majang tongka o koktomano UTF rongni khunjuo khnawi dili hastini tubui phaika bisorani jamatiano UTF rongni chaitong mongbai abo haikeno bonop kamiwo tunirika UTF ni adong Dinesh Deborma tei Tonosri Deborma Hor Krishna Jamatia akosong Bobono ruk sawi tini roko kamio sabai mani tini seng khoroksa sini bukuk bisorani jamatia hanai Delhi thangjak nei saimanka abni yakolo bo jaga company o agency ni yaktei samung khanya hanai tei kuni jaga o bere rijak mani angkai bere rijak mi yakolo o company ni bororok bai thik mote time to time bo salary man yakni khnaka bin kuktino bon saka sono angkai tei abni yakolo o je company ni bororok bai bo nargi tonjaka horiya nogo horiya hanai abo abni pore bosongo communication khlaika bini friends ni yakte bini friends songo sahauka angkai jeng saimanka olokai chini ayango chini senior advisor chini ata biplop Dr. Biplop bono belanya hambai mario bini sai tokma bai tini bono ajagani Delhi ni hairoti rotok bai ko jogajog communication khai ajaga bono rescue khitu bukha bo jesuk mansak ayango paitogoi no butinoro sokpai kangka jeng tini aguli airport jora bono lamchokha lamchokmani pore bono receive khaya koi sungmon tini telemora amsai tirisa na amsai hinani nong kamini bungtamo garing ke kam chalita bari ajaga bin nok jara sungbono khayai ri phaika angka sakno taito tam khane sungbono bin bungha bo hana yakot sung kaham kereng tuni ri phaika angkai nung je Delhi bo thangai samung khaina bai thangmani aro je factory bo kisa jengjalangai rangmaya thaimanliya sabosubo mo sokpai kati nangnago mane sini UTF ni borok subamani bising tei ang nawab aham kerum kyang tabuk sok pai kya abin mangang UTF ni boro rodang bela bela kya hambai yani khabai khubai khaynya ang hambai bumaro nini ma paran bo ungkai borong ano paran bum kya to sungto salta bari sirogu salta bari sini paran bum nini mongkai ano mong ke bisorani jama nang ta bortoman ni nakon sokpai kinabla ano kon sok pai